Bible ka kêu là ka vet na zo sia sei dinga lom hi lo wala sei lo dinga lom kêu sen ka mo in a hoi pen la nga ka ke hi ta mong ka het lo he ai pi hi le Ilaya akipat zana ko na pathin thu ngai no ta jeng inanga zawin hitio a ko na chun pathinin Ilaya hong ki zi lu chu hi jeng tan te tia he anaki gong ka hi jen atu jing ka jong he ka sei ta bangin som la khana ding dinga kinem ka in som la khana ka dina ai le somani chana ka zo ha ma hi le kon ta khat teng le seminar ki ding hi je achun ito khop mu jong tem khat je de vintin cha jong ki dol manin tin tia ke ma kana ki calculate hen ain la som le ni hing kitan ga ki hei deu hen nang le jun somani sanga hungwal jeng ding dan hen yesun hilanga da to khop ta win ka ki phalamin ka tu sei ding chu apoi mo to ke lana ke ma sunga hin ki phalam na khada omen yesun ka dei banga ka sei do lo ding ka ti za ji a chu ka ga ki sei hon ma sa a hen ama se penin hilaya fil lam kai ten dei sana ehum pe ova lai karbiang long fil conference na kompia to sei thei dinga le na la wa thei dinga ko na fil committee ko na ka don je in mo chunga ki pa thu pakai je sumin ka sei no mem te hobung upa fil sunga mun chom ko na ong ki khomen elaya kanung langa to hivin bon chawin sebana LED lam kai tele ilai khoso khotol hobung ho iga kim de no wa hele aza omen kade ding bang ka nervous devin ka ke in ke yong he Sitian le ka pa na ba ta jeng khat chu ilaya gohoti yang kholi tua kaloi na khu yang kholi khu amin khu yang kholi kha si pau ga ro pau hi jeng jong le asunga ho ina loi khu ei mi thing se ka heven eti ka le ka LADU president nin dunia asilaya program man he ke hung speaker thang boy de ke ni hung speaker na he ei hung ki thopi je in ka ki pa ke jengin ama he gohoti a jong iza kaya mamona zo sia he chong katiwa LAD president jong hiza tin thang boy dinga jong izo sia kinga na atu chunga khompi ka nei na wa jong an hon iza ton vai thatsa a jong aiza kaya ilam kai wa pang ahin ama ni hi ton thei ta jeng aloi pa he zo khu yang kholi hobung secretary kinin ama jong ko hungding dana ka gel hin ke chu kan pha teng le ba sang kal do hung ta ve tang na che ta wang 80 tu chan hung hilung hi la yen a hung lo ding dan in ka gel tan le tu zan hung thai hung jem na la ka hepon ep le ka kipa in thang boy ka koma ya ka teng ka ga man ka te ka koma kum thum om na hitan ka koma kitile gosai gaw na lower assam lama kom laya ko na ka koma uma lockdown sung se ka koma umain thawa thousand chat but talo gotia hum to wa kompi ka amanowa hele figure hum hoi ki na tua he bet thei ta jeng a hen manja hum nom pon goti lama khun ama he aphachomen ten le gotia kon tua volunteeria umwanga hem gotia hobung fil sunga khu na tong ho zo sela dinga alam kai pi pen ta jeng din muna tuhin ading do in ki pa pi kasat he jengin chuti laya worker ho evangelist ho za ta jeng phat ega onwa ke laya amina supervisor ga hizia phat ga chanding he ki phalam dalin ta jong kaneyin मैं भाषा इसी तरह भाषण मारते जाऊंगा तो शायद आप लोग के लिए खोया बैठा रहेगा इसलिए बीच में वचन को निकल के मैं हम लोग का समझने के लिए हिंदी या खोमिया में मैं बीच में ऐड करता जाऊंगा अगर ऐसा नहीं करूंगा तो शायद मैं अपना मुद्दा से इधर उधर बिगड़ जाऊंगा इसलिए मैं अपना भाइयों को भी क्षमा मांगता हूं कि मैं पूरी तरह जितना सरमन जो मैं आज तैयार करके आया हूं उतना 100% मैं हिंदी में मेरे लिए कहना थोड़ा संभव नहीं होगा लेकिन जो हमारे लिए ज़रूरी होगा उन वचनों को मैं निकल के बीच में हम ऐड करेंगे मंजा हूँ के वालू ना यान सा सुत्या कदी ना लाहे लाए मंजा की तिलाहे कवे ना है ले फूलो हेलोवा कमित तुई हूँ पोने amanza kiti laita apin ko to anaki bai ha na esilai dunga he anaki umahen kalungela
Mose to kite ka ding lo min ke ka ki gel pon Mose lam kai pi pu pathian to ki ho thei ahin kho thu sim zo khu ke to ga kite ka hi le lunggel ki pa di hang lungnat ding ham eyong tol bung gangjang khului leikot phai khulum tiang le tol bung molpi hepa te khona molpi tiang hidipi sai lama bali pathar sari hazon hilang dunga jong hi izat ham hi pathian tu seya anakichi mana hilai ta chu hi Mose to kite ka kati na chu baptisma kachana chilaya ko na bulka ga apana kum khat kum ni ham ga akiman pan le gam hung boya college ong kiche thei talo hitia chu college che ding banga le kha ga ki ku vonong polova bus te na tinalia ko bus kamana difu ga zo na difu ko na train local train lam ding ka zo na lam dinga ko na silchar ka zo na silchar ko na von ding ni le thumham bep ki po chu Manipur kalut hai echile kalut kal se chu manja ki thangai jinga ho bungi gel kom uma insa in thanga loi le go le gel kom uma I college khompi I gel kom uma ilaya lampi pang dunga chong hang weng sa dunga so pi kachari ho bong noi ga don pha na I gel do kom jong uma na tele in bung weng sunga jan teng le cho the thu jenga akham khamita kham lo kita kerami pe khuwa ai lo kidai khuwa gitar pe khuwa ho jong inung thima be lo he hito kila chen pathian thulungi ga he na he le karbyang long thang choma singa son lam hen lang hilang heng le koila pahar lam dunga pathian thu ga sen ho jong lung hel na hung kilanga ai wang ki hung thei ta lo he ti ma ki khosa Icha ko na hung kile kina tunia manja khompi mangdinga ka hunga ile kamin masanga reverend ko yong ngai lo pi pastor ko yong ngai lo masang laya manja lin khugin ai wanga hilaya hung ki pana cha ko na manja ko na pathin tu sei to hobunga evangelist na to hung ki pana Kagave la Mose de udana gam thip gama ega soluna Mizoram dunga kache Manipur dung le wanga kache Sadar Hill kache Moalbung lam kache Churchanpur langa kache Hoilai lang ka chop to le Guwahati Arunachal Lower Assam Ailawale lam West Bengal Chhattisgarh India Hoilai lam chuna hung kile tunia hai manja ka din hai Mose yong tu kum som li gam thip gama ke sol jawa chun Pachenin kile ilang na mi serate gam thip gama ko na kile ilang che inlang ai gupta gama ko nin gapui do in ai wanga azam do achun kipa da jenga kile kiding kine ma zam do helo pi chu na chi ding ti za je azam do ai wanga je pachenin na le sol ki pha na chu lamkai ding le ami te pui do ding le ami te ngai to na je pakai kami te hi na god sangin ke ma zo hin na le khabua ko na kamin ji mangjeng in ti khoma ngai lut na nei ta je a chu ami te dinga sol kin na pa chu yang tha chu manja ki ti ka ve na ka lung gela hong kilang a chu Mose de ki te ka chi hoi ka hi poi ai na kai ni ko to sim manja ko na ki pa na manja ma khong din na thu ka gela hi le bol pe the ka nei lo sei the ka nei lo ai wang ka lung gela sol sa polin ka chi ka nam te dinga tom pan ka hi je ti chu ke yong ka so pi ho hilaya ka chi ka pen pi ka len khom pi ka gol chan pi ho dinga hin tom pan ta lung thim pu tu na ka din do ka tom pan lung thim ka sei do them poi a hin la ka tom pan lung thim pa chen ei het pi chu na ho dinga phat chom na ka sei do dingam ka he poi ke ma dinga chan kan sei do ka phat chom pi ta pathen lo pi na chang hen lang masang lai tu Israel nang tu mi in sung khat bo nei tu wangin sim sen lovin ka sem tan silang nam dang te dinga ki chat khamin nang kai ting do tai ti pakai hallelujah pathen lo pi na chang hen đây ai
cái sanga kami tui pot na pulpit na be pot talo dam ka ti le ka kisum thei lo ni he thiam win lang Israel hung ki pat na yong in sung ne kana hung ki pat ai Abraham te hong wa chu ai gupta kam zon wa cha mi som sagi le nga bo hi wa chu ai wa nga pakain phathe ga bo ha hi le agam nei te ai gupta gam mi te jong chon ki cha ta chu he de bang ko ma ki cha the ding ko ma nam le na sem cha pathian hi chu atulung nei pa atulunga ko pathian in phatein bo pha na chu mi in ka che to ka so in pang jeng jong leo punguwa dam thejuwa themuwa hanuwa atona zo seba lo thin hin ne juwa abol tham ho zo se juwa noi ki cha khom ngi pha na chu o ai gupta mi ten ki cha ta chu hei wanga pathin in thil bol te tan manga mo se manga tuipi sanin gal ka ya kanan gamin zo lunuwa etal voice re dunia he nam lên ta sẽ ngang cái xiêm rong lệ nông cái pan na suneo cha bo na hi ti chu hi man za rong ha san tam ta ka lon le wa agang jang kho jong mu mal thei lo iki oi le wa dunia mi hi za cheng pi ho bung pa ei to pi wa bung lam kai nei op thei wa ele di te nei lam pi thei wa khang lai te khong wa choi lai sa te hi ta banga monomita he si ke pa na hi pakajan pakaya na ki pa na chuna ha na hi ti chu hallelujah pakaya ha na hung lung te hem lung donga leng vai ding helovin ha jo pakai tulunga dinga ga sa dinga mi cheng pi ko wa evangelist le pastor filta ta i pi wa oi pastor pau hi ei pau thiam hi ve ta vai pe hi jong le a vai pe pau man na gama lo si a thiam lo bo hi chu hi la min tin thiam ta ve ta ai wa nga lung thim pum pe ga ngai lu no ba e la wa kel ngoi ching pu kelen sa na jong nei lo kham sang jong nei lo wa lam ma ga pa ya ila wa ki chom den den ga la mo hi ta manga sa mo no mi ta he de bang beram pu pathen ei pe jim pakai lo pina changen da ver so pi lung ki lung ngai lu ta je nga khom ti tu banga hoi ta aron khamula ko na thau ti hung long sa ta bang hi harmon zaya ko na Jerusalem da yana chap no ji bang chu hi ati chu hallelujah he ti ki lung to na le ki pa na ahin pathin tha na uma e ho jong ki ta ha na he ti lung thai ne dinga chun tui chu sa langa ko na hung lo nga thang langa lung thajia anoya ko na long to ji lo ho bung pa te le long bol tu te le pastor ten beram pu ten ngai lu na nei ta zenga ki ngai thom ta zenga ikenge ga so pe ova oi ngai chat ho subulin dinga ichungwa ku e ga ngat pe ova lam ngai ga kai pe ova tagaw lai ga sa pe ova ole ne umlova pakai lo pi na la masangai ga alam khomi te manga lo pi ta he ji phan mang cha in khaje he che conference he sanga lo thing thei ding in hung ki peti min ti tu jing ka kas ko no ma hi ole bible cham khat ga sim ti ve hebrai bung ge chang sagi na he munni kan sim ding a hen hebrai bung ge chang sagi le hebrai bung som le chang khat na thu he pathen tu thiang nga joi ti ve hebrai bung ge chang sagi na aje chu kitep namasa chu themon na bei hel hi le ani na pa mun ding chu ki ngai to lo ding a hi izenemeti le kitep namasa chu themon na bei hel hi le ai lo wale them chang ana hi ten lang hi le ani na pa mun ding chu ki ngai to lo ding a hi hebrai bung som le chang khat na he chule thiempo cheng se adingun ni se in ho thachalen apangun I mati chana chon se sumang thailo long thlen chu avelin athajivin ahe chule thiempo ho cheng se za dingovin ni se in ho in thachale a pangin chon se ngai dam thailo long thlen chu
avel avel avelin ataji win ahi pathin thu sim do thane pan phathei bo pi hen lang amen taw na jong mang talovin इब्राहिम का मैं बाइबल जो मैं पढ़ रहा था इब्राहिम का 8 अध्याय 7 पद में इब्रानियों का 8 अध्याय 7 पद में और इब्रानियों का 10 अध्याय 11 में 10 अध्याय 11 में यही 2 वचन है जो मैंने अभी पढ़ा था। लिखा है कि पुराना वाचा यदि दोषी ना ठहराया होता तो नया वाचा का जगह नहीं बनाया होता। यही बात पर आज हम लोग विश्लेषण करेंगे। सबसे पहले इस बात को समझने के लिए हमारा भाई बहन जो कवरम से क्रूडुम से हिंदी भुजिपा हिंदी अच्छा लगता है ना अखोमिया अच्छा लगता है? मैं मान भाल के अखोमिया कब नोरू बट मैं ट्राई करूँ पारे हिंदी में धीरे धीरे बोलेगा ना। जान एलएडी प्रेसिडेंट नून 500 टका आसे अगा आती हो तो है कैसा उजांग मिन जो लेन हो बाजार कैसे इसके कन गेल दो हितू लेनी ना होनी हितू लेनी होनी अति हो जा खाता वे मल जो हो पाइकल जो लेन हो मल चांग जो वा लोंग ना को अलोय नु तो थाना मल चाइन पो गेल थन पाइकल हो को मा अले अलोय नु आचु अजु दो आही ले अमा इनंगा किले दिता अमा चंगसे अजु थैलो अय बोय गोल इजो दिंगा नि नि जो हिते के या की जो दिंग नंग की जो लोडिंग नंग की जो दिंग के की जो लोडिंग फपोय इजो ले नि अजो जो दायिंग दे ओ पाइकल पा होंगा खत हिन दे ताचो हिचिले ले लागो ताचो अरे चिले नला आहिले अलोय नु तो क्यों न तो फेल ताचो कलोय नु नला अंगा ही जे अपाय कल पाल चिबो का दे ही तिके कोलपा वाहिल चेत गोताचो दादा हितू लेनी होनी हितू ना लेनी ना होनी कोई हम खेल लो जो लेन हो तू हम तय बेटा एलएडी प्रेजेंट वन जान ला चो आसे त्योन से आ चो कलुंगेला ये चुंग की लंगा का चंग से आ कने नुई नुई या जो दुनिया से दिंग ही हितू ना लेनी ना होनी इति दो है हितू लेनी होनी इति वाले बोई दो है ओ पथेन तुलुंग लुयुमा पथेन तुलुंग था उमा है अतुलुंग लुई तो लेनी अतुलुंग था लेनी ना होनी ना अतुलुंग लुई तो ना लेनी तुलुंग था लेनी होनी इति उंगा है तुला या सोशल मीडिया sabat judaism ai lo wa ai le 7 day ho hin ha ta jenga kidona bona he ezila hi he thimo ngai ji आज जो मैंने वचन पढ़ा था उसमें लिखा है कि पुराना वाचा जो है यदि पुराना वाचा जो है दोषी ना ठहराया होता तो नया के लिए स्थान नहीं बनाया जाता। तो पुराना वाचा का क्या कमी था, क्यों कमी था? इब्रानियों का 10-11 में जो हम लोग ने पढ़ा है वहां में लिखा है पुराना व्यवस्था वाचा के अनुसार जब भी कोई अपना पाप की क्षमा के लिए परमेश्वर का तंबू में आते थे, है ना, वहां पर पुजारी उनका पाप को क्षमा करवाने के लिए जो कार्य करता था वो कभी भी उनका पाप को क्षमा नहीं दिला सकता था। नियम में तो ठीक था, व्यवस्था भी अच्छा था, और करने का तरीका, पहनने का तरीका, खाने का तरीका, बोलने का तरीका, हर चीज सही था। लेकिन एक कमी था कि जानवर, भैंस, गाय, बकरियां, कबूतर के लहू से
इंसानों को पाप क्षमा नहीं किया जा सकता था, वही एक कमी था। अगर पुराना वाचा के हिसाब से उन लहू ने, जानवर के लहू ने अगर पाप को क्षमा किया होता, तो नया वाचा में इंसानों का पाप क्षमा करने का तरीका नहीं बनाया होता। उम्मीद है समझ पा रहे हैं। और यही बात को ना समझने से हम पुराना नियम को पढ़ते हैं, नया नियम को भी पढ़ते हैं, लेकिन हम लोग आज क्रिश्चियन इसलिए बना है, सबसे पहला मूल कारण है पाप क्षमा पाने के लिए। गाना गाने के लिए नहीं, प्रार्थना करने के लिए भी नहीं, आशीर्वाद पाने के लिए भी नहीं है। हम लोग को स्वर्ग राज्य में जाना है। स्वर्ग राज्य में प्रवेश करने के लिए इंसानों को पाप क्षमा करना जरूरी है। प्रेज द लॉर्ड। जब तक इंसान का पाप क्षमा नहीं मिलेगा, दर्शन देखने से भी स्वर्गो नहीं जाएगा, फास्टिंग करने से भी नहीं जाएगा, नाचने से भी नहीं जाएगा, आत्मा पाने से भी नहीं जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आत्मा पाने से ही स्वर्गो नहीं जा सकता है। स्वर्गो जाबोलोई पाप क्षमा पाबो लगे। तू पाप तो किया से काली अमर एवेंजलिस्ट प्रा कोइसे एतु पाप तो एडेन गार्डन प्रा आहा पाप असे कोइसे ना। एडेन बगीचा से जो आदम एवा ने परमेश्वर का वचन को तोड़ा था, उसका आज्ञा को ना मानने के वजह से उनमें अहंकार पैदा हो गया, अपना खुद का विचार पैदा करने लगा, कहने लगा कि मैं हर चीज में मैं चलने लगा, और परमेश्वर का वचन के लिए उनका जीवन में जगह नहीं था। तब जाकर इंसान शैतान की वजह से एक पापी बन गया, और वो पापी व्यक्ति को जब तक पाप की क्षमा नहीं प्राप्त किया जाए, वो व्यक्ति भले जितने भी क्या बोले संघर्ष करके अपना खून बहकर सारा दान दौलत उतर कर भी परमेश्वर का नाम कर ले, स्वर्ग राज्य प्रवेश नहीं कर पाएंगे। उसका शुरुआत होता है पाप की क्षमा के लिए। इसलिए पुराना वचा नियम के हिसाब से अपना पाप को थोड़ा वक्त के लिए ढकने के लिए, माफी के लिए नहीं, ढकने के लिए एक नियम दिया जाता था कि जानवर का लहू को लेकर तंबू के अंदर चल के वहां पर छिड़काने का। महायाजक उन लहू को लेकर छिड़काता है और उस व्यक्ति को थोड़ा वक्त के लिए उनका पाप को ढका जाता है, माफी नहीं, मिटाया नहीं जाता, सिर्फ ढका जाता है। और फिर पापी है इसलिए पाप ही दोबारा आ जाता है, तो फिर उसको ढकना पड़ता है, लहू से उनको ढकना पड़ता था, लेकिन माफ नहीं किया जा सकता था। इसलिए इब्रानियों में लिखा है भाइयों, पुराना वचा का अनुसार जो भी परमेश्वर के तंबू में आता था, उनका पाप को क्षमा नहीं किया जा सकता था, क्योंकि उनके अंदर में जो बुराई और अच्छा का ज्ञान, जो विवेक होता है, इस विवेक तक को पवित्र करने का समर्थ उन जानवर के खून में नहीं था। सिर्फ बाहर में जो दिखाया जाता है उतना तक ही साफ किया जा सकता था। इसलिए इंसान को बाहर में साफ करने से नहीं, बल्कि अंदर में विवेक से परिवर्तन होकर परमेश्वर को अपनाना पड़ेगा। उसके लिए विवेक को साफ करके माफ करना पड़ेगा। उसके लिए क्या चाहिए? जानवर का लहू से नहीं होगा। इसलिए नया वाचा बनाया गया है, और वो नया वाचा में परमेश्वर यीशु मसीह का लहू बहाया गया है। हालेलुया। और वही लहू जानवर का लहू से तो अधिक
ताकतवर है, क्योंकि जानवर का लहू तो सिर्फ तंबू तक में सीमित था, लेकिन हमारा परमेश्वर यीशु मसीह का लहू जो एक बार बहाया था वो बार बार बहाने की जरूरत नहीं है। एक बार बहाने से अनंत काल के लिए जितनी भी लोग उन लहू के द्वारा परमेश्वर का उद्धार का जो शक्ति आया है विश्वास करके अपनाने से उनको पाप क्षमा का रास्ता मिलता है और प्राप्त भी होता है। वही से शुरू होकर हम पवित्र आत्मा दान पाते हैं, मंडली के लिए मेहनत करते हैं, गाना गाते हैं और नाचते हैं और परमेश्वर का वचन बांटते हैं, तब जाकर स्वर्ग राज्य में हमारे लिए फल इकट्ठा होता है। इसलिए नया और पुराना वाचा का जो अंतर है, ये चीज को पूरी तरह से हम लोग को समझना जरूरी है, ताकि हम क्यों परमेश्वर का संतान कैसे बने हैं इसको जानने के लिए। हिलाई बाइबल चांगा असिमदो नावा को ना चुन किताब नमसा चु थेमो न बे हेल हिले अथा दिंग मुन किसिम लोडिंग अही अति है आदान लंपंग जोंग से दाव हितीवे तम ता से दिंग ओमे तुलाया कोई मचा का देम पोय सbat nit ding hen lang chep tan ding hen lang ai lo wa ai le sabat na dan ki pe ho zo se nit ding hi jeng zong le khaye ga nit ta hui ti ve ai la dan ho zo se mo sen agala a chu eps jam pathenin mo se chi dan ho zo se na mi te chon dinga ka pe hi Ipana chun Moses chun bong chalaka jin kelala in among anin tisan na so in tisan chu alan kitep na le khabu to the khumin ati ko Ipana chun mi pi ho cheng se the khum kinin ipi sai ta om dunia chilaya pachenin chona dan ei ki pe pe ho zo seu nit dinga nang le pachen ki ka a chona dan hi ti phut phu det na dingin he chi thisan hi akiso mi pi ten henge pakai dana ki ji bangin ke ho chonung kate he chi thisan ke tep na hin ki phut det hen ati uwa dan akipi a jong chu thisana ki phut det ahi ai wanga gan thisan ki mang hi bong la bong chal thisan ki mang hi bong la bong chal tisana ke phut det hichi dan bu chu ami Israel ten ki kai hoina hin manwa hi le dan sunga ki sun chi ipi ham hol diu ta chu na patherin chona dan a pe sunga ipi ki sunem pasal takip chu kum som le kumni an pha teng le dan mi ki ti ding a hi dan mi yong ya ko na ipi bol nga jem Jerusalem tempula kum khana thum vei vei ki thoi na ding gan soya achi nga ye ti dan ya sei chu dana chu tempu hon chon se thoi na ding jong a sei pe chu mi ti pha ne ya ri ta banga thoi ding ham mi chun mi thila gu ta le ta banga thoi ding ham to la tha ta le ta banga bol ding ham gan cha na gu le ta banga bol ding ham ki ho a chet ne na abon cha ta pi dan chu pathenin chona dan a pe hi khotha nga chona dan a pe a khotha nga chona dan a bol khela mi hung chon se ta ai le a thoi dam na dinga mai cha ma ke thoi na ding dan a pe che na ya chu dan chu Mose dan ume pathen dan ume kya khen chi lo pi chu he ta banga khen ding a chu Bible a khen lo pi Bible chun Mose dan ati phanuma pakai dan ati phanuma alo Mose manga pathen dan ki pe chu ti kam chenga man kum jong atama tam chu he ti mana chu Mose dan pathen dan ti a khena mi pi hi su ngol go lo ding he Eden Bible in chona dan kitep na lui ati sunga hi dan chu ma hi kitep na lui pidinga kiti ham kitep na lui hi lo na chu
Pathianin amite to ama ki ka a kitep na asema gan thisana aphu det ta je a chu kitep na chon na dan kiti he chu me na zui lai si a chu pathian lung thlai na changa azui lo zo teng azui zo lo teng le songa se li ding a in pumpi in ko pumpi ma hal li ding ti ho chu dan uma hi ti ho la a dan khat chu sabat ni zong he sabat chu ami iserati ai gupta gama umwa mi so atan je wa chun pathianin chol nga anadinga hapta khana ni khat asim pia na chol do ding hi dana umi chu dan chunga umi lo tu lai mi tam ta chun chep la tan nom lo na vo sa ga angol mai vo samol zia chu sabat hi jeng got mo chep la tan du da nom lo chep jong tan tho baptisma jong chang tho na Israel te pathian ta san tho ai wanga hilanga hongwa pathian jo pa chapa na gau hi ti ta san tho ai wanga sabat ka hi tikit sabat ka ti hin abon cha ho hi o mi khat le ka se nei poi o aga se kin wa le sabat chu nani te ding hi dan ho do se tu ni te ngai Jacob ni pe se kin min dan la chun som ko le ko ni hen lang khat chun ni da ta le som ko le ko ni ong se pan na be hi isna chuti ai le gan cha ki thoi leong ti nit ngai ta chula na sabar init dingai le sabar ni teng le gan cha ki thoi na dinga tabor ne ko li sem ngai ta chu mai cha ma ki nei sem ngai ta chu bong ka po ngai ta ke cha ka po ngai ta hoi ham le ti ho chu i bol de lo bu ai wa asabat le ki le do go ami ki no jeng e ga mo wa tama tam jeng ya zo zol le na nu te bazar banga chu hi tu le ni to hi tu na le ni na hi tu le ni na ho ni ta chu tulung lui lama dan zo seong zop go pakai Yesu Krista lung sen yong chang go hi thei lo pi chu alui langa tui ni ya le lui cho bon chan ni na lom atha langa tui ni le tha cheng se bon chan na zo ma zong ani a chu kai gop got ham hama ei ma ki su lung gim lo di chu ai the bible chun kitep na lui chu them mo achang ta je im kitep na tha ping tai ti sula apen ta ai ale alui pa them mo chang sa ya ti le tu na lai di ong alui le ba chun pai ta tin a tha pai ki von ding zo hilo ham he chun tu nia ka tu pi chu mai cha ma hi i pi ham mai cham chu pakai na mi ser te ki mu to pin ding a mo se na lawa ka chen ding ze in nang hon pon bu nei sa pe win lang asa ding dan tabang ti a mo se hil ta chula a chom langin o a hil chai pa na mo se din tun ta asunga ki thoi na ding khut sop na ding a teng le chang ra koi na ding hal gim nam tui hal na ding abon cha za ngai na la to no to ai sim to ta chu ale pi tam le cha dan chu pathian in chona dan pe chula na chona dan min bol khela le chon si ta chula a thi jeng sa nga chu a thoi dam na ding ngai ta chu dan chun mi chon set het sa ai wanga ngai dam na pe thei lo ti het ngai he dan chu khawa khau jeng ya chun dan chu mi na bo khet asu khela hi le them lo chang ta a them lo chang chu dan ma a ko na chu dan dang ki na hi chi a chu ki thoi na dan hung peng ta chu he ki thoi na dan na chu gan ti san manga chu mi tabernacle pon bu sunga hung lu ding them bu pa chun ti san na la ding a the khum ding he te la chun ami pa chu pha chom khat dinga chon siat ngai dam na chang he chu chon se ngai dam na chang ti hin van gam lu ni dinga chon se ngai dam na chang chu phadem ke lo na ai wang hebraizi iga ve na he le ipe sai ta em kitep na lui no ya thempu hon ni se a gancha ki thai na abo lu chun a hung nai ho ki thoi dinga hung ho chu a chon se nu angai dam zo poi ti ta sala na
ki tep na luya dan noya mi chon se ho thoi na dinga dan na ki pe manga chun koi macha chon se thoi dam a hi ta poi ti ta sula ai le chon se thoi dam thei hi lo chu I pi dinga na pe hi zong Hebrai bung som lang sim kina le dan thu chu a hung hlung ding Krista hung masanga ei na kai hoi diwa ei na ke pe hi bo ve ti hallelujah amen mi chun leng pa chun leng cha hin ne ya hi le leng chapa kiti cho leng chapa hi wanga chu leng chapa long chu lal to na to thei masang se chu a so te khat chun o ja pu banga a hil ngai sa na ne thiam vei leng pa chun chapa anei ta a chapa chun abc a thiep nga ya 1 2 3 4 thiep nga ya o ni wana thiep nga ya ko kho go thiep nga ya ai la kon hil di ta ong leng pa cha chu leng hi chu la ama noya ama chunga koi ma cha lo wa ai wanga chapang pa chu ong khang le na lal to na a to thei ma sang se chu le kha le se thiep na ho zo se ki chu sa dinga ama noya na aleng hi na noya a kho chaga ti ta ti o a kho chaga ho mi kha chu oja pu banga atun do ngai ta chu na oja pu banga atun do ding ama chu student banga ding teng le lal to na to masang se oja pu thuno ya ku na le kha azil ngai ta chu ilo ong hong ke them chu in tin oja pu chu sa tin ve ta sa ti sa ati pa chu ama lengama kho chaga mai bo chu na akho chaga mai hi wanga chu ama hin leng chapa chun thunei na tha na le ka thiep na a hin nei ma sanga dinga to ki chu na man ngai ta chu ka se ma thim diu ba na ma thim le kirom I mu solo vin ka sai de ta ka zo ba de ta ya ye niam diu ye mo kho lo Hibang banga kichu sa tabanga kichu sa abanga chu hong sei len pe in tin hong go sang in tin ji hin na jin tin apa leng vai po na leng ko wa in koi teng le oi za pu chu koi di ta sa ga ti ya no ya kun na lai diam kun ta lo di na oi za pun ana kichu sa sung se chu ama chu oi za pu no ya ku ni chu ai wanga leng pai ta tuwa na aneu la ya na kun jong le tu wangin aleng gama to la to na to ta chu la to na ong to pa na chu oi da pu jong chu a kho chaga na agam sung mi mai bo ta sala ala koi zo len zo ta ong oi da pu na pang pa le ne ole leng vai bo pa le ne leng vai bo pa len ta chu na Hey banga chu pakai Jesu Krista chu chen ti la ko na pathen chu bihema ta sa hung peng ding hi ti hi Bible in pathen to go na chu na gon sa ta chu ai wanga pakai pathen chu ama ta sa hung pe na ami te khat do na dinga to so lampi in ko mu ma sanga dinga chum lei chen mi hema pathen na ta san ho kai hoi na ding chi ma chaum ta lo pi chu Hezia chun Bible Hebrai ve na ai le Hebrai se ta chun ta san na chu ahong run masanga Krista henga eina kai lu thei dingova dan chu school master na school oza banga eina ki chu sa wo hi ati chu bo chu ai wanga ata hong run phanin school master pa zilkung pu pa noya hita lovin ta asan na zo hita ve ati he dunia nang le ke pathian I hodan mai cham I hodan hi I het khen them ding ka de wa noi pum pia mai cham hing khat le Israel te pha la ya chu pathian khat se ho na pathian khat se Israel cha te la
tabernacle pathianin chon se thoina dinga mai cham asim ami te to ma ki ka a ki tep na asima thisana aphu det na hiti lo chu mai cham dang him lo he to Jerusalem uma he to Jerusalem Juda gam sung Israel gam su I tabang ilen zong le koi machan ama muna mai cham dang atun thailo ding he to Israel mi pasal tapot chu kum khana thum ve Jerusalem chi kel mo ta I pi zong le ki choya chon sir ki thoi ngai ji chu he chu mai cham di ta mai cham hing dan rai ngai ta bangwa Eliza mai cham banga pathian phathei bo mai cham hing Abraham mai cham banga pathian kila na mai cham hing hotel le tabernacle cha pathian ung kila kilzia van sikai na mei bol lima ung kila ami te chon sena in thoi dam zia hetia chu thatnani aman jiu Israel cha te hem he che thatnani chu chon set ngai dam na ta atin lo je in tulung tha ong ki sim tai ati he che tulung tha ong ki sim na achun ganti sana ko ni talo pakai Jesu Krista ama ti sana ko na ganti sana ko na ki thoi na pawang chun mi apolang lele asu thing ji ila kana ngai ta chu chon se chu hilaya ko na hong ki pan hi gangjanga so cha pu bin se chu polanga I te banga hoilo phalo phamo ki vonda na ko ni lo chon se tu sunga ko na hong ki pan hi ati chu he jun chilang sang ye thenunga asunga ko na hong thien do ngai he jelai ta ga tong kha thei dinga chun gan thisan chun thune na nei ta lo chu e pha na chu paka Jesu Krista ti san hong lo nga he che ti san za la chu chon se ngai dam na hong thei bo ai tai Bible chun gan ki sana bon chu polang mai asu theng thei hi le pakai Jesu Krista khat ve ki su ton so chana dinga hin nai ho chu su theng thei le I chana ta jo hamati se na khu Hebraya ko he tunya nang le ke hi pakaya mai cham hingi bel dinga I le ka chon phat je le ka pe tam je le ka sa them je le ka sermon them je le kum som nga Christian ka I je hilo telen ka nei phat je zong hilo pakaya mai cham hing nei theni dinga chun pakaya ko na ma thupia ko na hung pot mai cham hing chu ka bel ngai chu hete mai cham hing chu Krista ti san ki tep na ko na hung ke pat do Calvary cross Jesu Krista ung thia chun ana ti san le tu yung long do pindan chung nunga asai zui te to an ne khom lai wa lai lang do no vin che ka ti san hi je ke tem na tha mi tam ta chon sen ngai dam dinga hung long do chu hi ti hallelujah he che ti san lo wa chon sen ngai dam na om lo je achun dan thulama ko na lung hel na ham ai le wale nang le ke ina to phat na te ina ke pe na te I to do dam na te ei ma wa ki son na him ho do se he e pai sa nga he e je pai da chu pakai kadinga ni san thelim ta na lon dan lo san za la bo chu lung sel mana ta san wa nga chu ke ma hu hing chang bo ka hi hallelujah ti he pakai ko ma lung set na za la ki tu lut ngoi chunga pathian mai cham he amai cham hi isim diu zo le he Krista akona ki pan hilo mai cham him hi pakajin asan ding ta asan lo he in sunga mai chamiga sema chapango exam chaya apasita ve itia tauna ega aman di jong le tunia in sunga chapango exam ji amai cham kaga sim lo na ipi ham mai cham Israel te tabernacle mai cham chu ham ole tulung tha Jesu Krista ti sanjala mai cham cham ti chu ikido phot ngai chu na mai cham khat le uma Israel te henga pakai kila ana mai cham chu
hết thì mai chạm cho phết khả số kê ya van chân gây thung đinh mai chạm cho ai na hin tung ding talo athua hin tun ta pa thenin ama sa chu tabernacle pon bu sunga umiza tu kalin wang pon bu a hitalo vin koi zong le ama na mun chi a pakai chu pathian hi ti a ko theina ding phat hong lung tai ati chu samari no me nu ko ma chu ti je dunia pakai ko ding ai le ke ma ka cha te ji ham in sunga ka ngai cha je ham ai le wale taw na ipia ka man dinga mai cham ka sem ding ho in sunga mai cham ka sem ding e zong le mai cham chu mai cham ma hin sem ai le wale mai cham de pathian mai cham hinga hin so do thei chu krista thi san tulung tha mai chama kinga anapa chu ran lai so cha pon sei ta chu nango sol chao song se to them ga o thu a ki ngam nahi ve ki sado nahi ve ti suna he ki sado na mai cham foundation chu pakai jesu krista in kato phat man kato khel man jong hilo ka phat je jong hilo ka fel je ko hoi je jong hilo ba mi zo se dinga ata san ho zo se dinga chon chen ngai dam na chan thein dinga kila ulang do nu vin atia hop do chu he ta san na pa chu khaye lung sen mana ta san wanga hu hinga bo hi ve he dunia krista te sana ko na le ke kalung sunga ipiam kalung sung se bonen sa hi na ho in hin sen lan a sunga hi te sa chu he pathian mai cham chu ama sa pe na ai na pon pathian thu pakai thu thun tha thi sana in ngap de thu ain pathian mai cham sa omim he mai cham chu na le ke dunia lung sunga ki po le chu he chun lo bu ayan lang ye lo wale badunga ki sil na yan lang tuilung ilona goi sa na loi thona hoilai muna che jong len nang le ke ita san da hi krista ti san za la so cha na tu thung pathian tu lunga ki nga na le ta san na hi ta san hi nga ko na ita wa hi le hi cha de pathian phat thei bo na mai cham hing chu a mei chu kong jing ati na hi he pa mai cham zo chumin a pat teng le pakai phat thei bo mai cham to thing ji bo hi chu je sumin he ji a chu i ma zo se je sumin kilam na zo se mai cham thing zo lo chu je sumin a tu ki se zo se mai cham thing zo lo je nem ti le azo nan me thi bung sagi lam ve na chu la koi le pakai ti zo se chu van gam lu di ti em lu lo di ti chu pakai ti zo se val nam ru jeng ding he poi koi le vana ka pa lung lam bol pa bo chu lu ding hi chu ni khote le chun mi tam tang mi tin pakai namina thira ka no do chula pakai namina thu ka sei chula pakai namina gaw ka mu chula hin ti ding hi ama van keiman migilo ho ka he nga ko nin po don ka ti ding hi ti chu Jenem tile patien tu say thiamin ten tao da nong thiamin ten vision nong ne jin tin ding kum kit nglung ding nong say the jin tin ai lo wai le khan ko tu jong mu thei lo bin say jin tin bap ka pakai bu jong sa bon chan bai ha thei nan te ai wa nga pakajin ka hepoi ati ding ho chi ipi ati ham ti le ama a chu krista in tulung luya pai tha a tulung tha manga athua ati sanzala mai cham ain kia tu hing pa chu ama a chu hin zo lo ji a chu jesu minin bol jeng jong le jesu het pha lo chu Hezun pathianin inato itaw ithil bol abon cha het pha thei na dinga sun chu pathian mai cham pakajin adin ati sanjala atulunga adin mai cham thing hi mai cham hing tulung tha mai cham hi pakai phat thei bu mai cham hing chu hi hezun kitep na lui pa the mo achan ta je in pakajin kitep na tha si mim ati sanin chu kitep na tha chu esu hing pe ovem hebrai chun khat veile le san so na pa chun wana mun thing chan chu ahin bel ho zo sedingin ton so chanin hingin akoin ati hezun jang ge hol pha je achun na le ke dinga ikinga anding mai cham chu
tao na mai cham in sung iza kaya Jesu Christa ti sanza la hung pot pathin turung di ta jem tulung tha mai cham zo chu hi ti hi atu jin ka ga sei thei hi hen lang pathin thu iga sei do le sim do na ho cheng se pathin bon chan pathe bu pi hen lang